très heureux aujourd'hui parce que nou accueille un des personnages que lé cité sur un des panneaux de l'histoire de Terre Sainte, et c'est Dany Julie. Dany Julie, bonjour. Bonjour. Koman i va ? Sa va bien. Alor, ou lété pou rakont amoin in pé zistoir kanot, zistoir Mésyé Odon, é ou na souvnans koman li té fé lé kanot. Rakont anou in pé sa, va. Bin, sa moin la bien vi, té Mésyé Oscar, mé lavé dé boug isi anba. Mé kom Mésyé Oscar té abit koté la kaz, tout son kanot, la, li té fabrik avèk in ti ash é in pèrsèz a min, té mout, té mout, té mout kom in moulin. Té pèrs lo trou konmsa. Bin, sa mi koné, té anvoy son bann marmay rod de boi dan la ravine pou fé kanot. Pou fé, mi koné pa koman i apèl sa. Té anvoy azot rod de boi dan la ravine. Bin, banna té sa koup de boi. La mi trouv pi lo non, koman i fé pou fé. Oui, oui, pou fé lo, kom i di, losatir la. Voilà. Lo skelèt, alor. Lo skelèt, sa mèm, mèm. Sa, lo skelèt, té anvoy azot dan la ravine. É défoi, moin té sava avèk. Bin, dan la ravine, té ala, kan lo pon té pankor fé rien. Bin, mi té sava avèk son marmay, té koup de boi. É sa té pou fé lo skelèt lo bato. Mé èske lavé in kalibraz spésial oubien té di azot koup de boi épi amenn ? Non, ou té koup, par égzanp, la, kom son marmay. Banna té koné toultan pou fé kanot dovan zot. Bin, zot té koné, té lo boi fo shoizir. Té falé shoizir lo boi osi. Pa ninport kèl boi. Shoizir lo boi, épi, mi vé dir aou, bin, tout té fé a la min. É poin matérièl éléktrik pou fé. É bin, la, ousa zot té instal azot pou fé kanot ? Bin, sé zot, sé zot, la. Sé zot si Terre Sainte mèm, la ? Sé zot si Terre Sainte, dan bor mèr la mèm. Dakor. É donk, ou té oi sa, ou ? Ah oui, mi té oi, kan té komans konstrui lé skelèt, ziska tan la finision. Apré, lavé demoun partou té vien la. Lavé demoun Sint-Roz, é pou ni ashèt lé kanot avèk zot, té komann, demoun Sint-Roz, Kaskad, partou. Té vien komann lé kanot isi. Mèm dan, navé in boug laba Sint-Mari, son marmay la rakont amoin, koméla li fé kanot, mi koné pa si li lé ankor la. Koméla li fé, mé sé Mésyé Oscar la Montagne. Ah. La Montagne i fé kanot. La montré a Mésyé Oscar, alor. Bin, Mésyé Oscar la Montagne, lo boug Sint-Mari laba. Ah, dakor. Fé kanot. É sa mi koné pi si lo boug lé vivan, doi lé mor, parske Mésyé Oscar lé mor. Ouais. É, bin, konmsa, é kan lo pésèr lavé bezoin kanot, bin, banna té sa komandé avan. Konpran, non ? É apré, kan pou tir lo kanot, sa kaz laba, té kri dé troi pésèr, bin, té tir lo kanot, sa kaz, té ral si la rout, té mèt dan son bor mèr apré. Té konmsa. Té in bon mashin, alor. Ah, té in bon tan. Lavé in solidarité. Ah oui. É tousa la donn aou d'èt, la donn aou lanvi de touzour fèr, parske mi oi aou, ou yèm très, ah oui, tousa la, pou fé... Moin sé in amouré de la mèr. Mi vé dir konmsa. Lé vré, moin na pa ni. Na pa pou ni rish dan la pèsh, in. Mé alor, mi vé dir konmsa, ke kan mi oi dé jan i koz si la pèsh, oubien si tèr la, koman i fo fèr, tèl sort, tèl manièr, la, zot la aranz sa la. Tèr laba, bin, fèrm zié, zot la boushé, parske lavé, tèr la, té plin de poison, té mont la. Mé koméla, na plito labou. É lontan, nou té mont dan lèr lo far, ou la vi sa, lo far an vil la. Oui, oui. Dan lèr, nou té pik dan lo fon konmsa. Bin, nou té ariv pa o fon. Parske té kré. Mé koméla, si ou pik o fon, bin, ou rès o fon. Parske lé plin labou, la ravine, la ral tout. Sa, sé lé jan laba. Fèrm zié, i grandi, zot kour, soi zot kaz, soi zot aranz, zot i zèt tout dan la ravine. É la ravine i transport tout tèr la. Fèrm lé zié, la boushé. Lontan, lavé zorèy. Ah, sé in koki, sa. Oui. Zorèy, moul, tousa té plin. Mé mintnan, lé kouvèr labou, dèrnié kou, bann siantifik la ni tèr la. Ma di azot, si zot i rod lo koray, lo koray lé sou labou. Apré, fèrm zié, mi vé dir aou, kan in moun i di aou konmsa, é sé lé jan la, a kraz lo koray, sinon, té ariv pa avèk lo koray laba. Lo koray an déor laba, lé mor. Zot pou nétoiy partou dan lo. Mé si zot i voi dan lo isi, sa nana, lé rou karoutchou, lé antéré sou labou. In ? É avan la, lavé koray, lavé la sab, lavé tout. É koméla lé plin bou. Alor, lo poison, kan li voi labou la, li fui. Konpran ? Li pé pa rès dan labou. Lé fi, bin, sé pou sa na pi tro de poison tèr la. Trouv ankor dé troi poison, mé pa sa. Konm avan, mi di aou konmsa, ou di ou sa rod in kari poison si lo ké, tout suit té gingn, mé koméla, kan ou di ou sa rod in kari poison si lo ké, posib ou gingn pa. É lontan, té koman, é lontan, mon granpèr, banna i kont amoin, i di amoin konmsa. Mon granpèr té di konmsa. I di, prépar touzour lé zépis. Sa rod in kari poison, bin, té gingn, mé koméla, lé pi parèy. Parske nana tro d'bou. Sé la tèr, ou konpran ? É kan la ravine i koul, bin, dèrnié kou la tir ma konté. An rou, traktèr, kamion, tout kalité. Banna tir sis kamion d'rou. Rienk an rou, in. Lé rou voitir, loto, traktèr, tout lavé. Ziska lèr ankor plin, mèm an déor laba, plin rou, plin salté. Banna i fé, koman, banna i fé, i di, nétoiy la mèr, kap la ousa laba. Sa sé in ti salté pri sa nana isi. Parske kan la ravine i désann avèk tout la, ou oi tout salté sa zèt dan la ravine la, tout sa i désann avèk. Ou oi, shodron té plin tèr la, mé na pi. Par rapor kan shak instan la ravine i koul, in pakèt bou i vien, i antèr tout désou. É sé donk lo koray la mor. Mé i gingn touzour in ti kari tèr la. Pa dir i gingn pi, i gingn touzour, mé konm avan i gingn pi. Par rapor de, mi vé dir, la profondèr té 10 foi pli inportan ke sa, avèk lo sab, avèk lo gravié, avèk tout. Mé koméla, ou nana omoin lépèsèr tèr, mi di pi d'bou, sé tèr. Omoin 4 mèt tèr. É avan, tout sa lavé poin. Bon, bin, sé konmsa. Bin, mèrsi bokou, mésyé Dany, pou tout bann kozman é sirtou pou out koté, nou va dir anvironman, parske éfèktivman, nou doi konèt sak nou zèt dan la ravine, bin, sé sak va alé dan la mèr, é la shèn va alé de pli an pli, parske ki di dan la mèr, bin, i di nora pi poison, nora pi rien, é a in moman doné, va rès ke lé dé zié pou pléré. Mé an tou lé ka, lé gayar, parske zordi, ou fé pran konsians ke nou doi, nou tout, èt o kèr de la natir, o vu de la natir é rèspèkté la natir.